A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv daaih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Liuz mbuo mv dungx la'kuqv oc. Taux ziangh hoc mbuo daaih lomh nzoih koi dienx taaih muangx mbuo mienh nyei waac. Liuz aeqv, se gorngv mbuo maaih gorngv waac nyei ga'naaiv, mbuo yaac yiem Facebook yaac muangx duqv, yiem YouTube yaac muangx duqv nyei oc. Weic zuqc mbuo ih jaax hnoi hnamv daaih, dauh dauh mienh zungv maaih gorngv waac nyei ga'naaiv, tengx mbuo fangx mbienc camv nyei orqc. Mienh muoz-doic, mangc gaax ih hnoi mbuo oix jiez gorn hoqc taux Lu^te nyei sou fai Lu^te nyei jauv-louc. Hnamv daaih dongh mbuo duqv mangc jiex daaih nyei, dongh yie mbuo duqv gorngv taux nyei, mv baac yie ganh aengx lengc jeiv oix yiem naaiv gorngv taux mv deix jauv, weic zuqc mbuo caux mienh camv gorngv fai ziangh hoc ninh ba'laqc zoqc jiex ndaangc nor, zoux bun mbuo gorngv nyei jauv ninh maiv nangc haih duqv gorngv muonc nor, mbuo yiem naaiv dongh haih tengx duqv zuqc mienh maiv gaengh duqv haiz jiex fai maiv gaengh duqv hoqc jiex nyei wuov, aav dangh mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc mv buonv sou orqc. Mv baac jiex ndaangc mbuo jiez gorn mv buonv sou nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv ถ้วย เสิร์ฟ, ถ้วย เสิร์ฟ naaic mbuo gorngv tuix setv. Lui-houx lo haaix, mbuo maaiz siang nyei ziouc ninh siang siang wuov, zuqv lauh deix fai nzox lauh deix, ninh ganh manc-manc manc-manc mbienc mbienc jienv mingh orqc. Naaiv mbuo gorngv taux ninh setv haih tuix nyei orqc. Ninh gunv zoux gunv mbienc naaiv mbuo gorngv tuix setv fai Janx-Kaeqv gorngv ถ้วย เสิร์ฟ orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh mbuo manc-manc daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Tin-dorngh zaangc Diex, hlang jiex njang-laangc nyei hungh. Ninh gengh korv-lienh koi jienv tin-dorngh nyei gaengh. Ganh daaih sienx Ziouv, goiv hnyouv ninh njoux duqv meih, haih diuc daaih haeqv kuonx hnyouv, ganh daaih lorz Ziouv Yesu. Maiv dungx ngaih lauh, haaix dauh gorngv oix duqv njoux, maaih Ziouv nduqc dauh haih mienv nzengc meih nyei zuiz. Tin-dorngh za'gengh nzueic haic, maiv maaih dorngx beic. Ganh deix daaih lorz Njoux Ziouv, dungx zuqc taux nqa'haav laai. Haaix dauh maiv daaih kaux Ziouv Tin-Hungh njoux nor, gengh korv-lienh haic taux Ziouv guon gaengh nyei hnoi. Yie gengh tov mbuo yietc zungv goiv hnyouv sienx Ziouv, Ziouv tengx nzaaux nzengc meih nyei zuiz, maiv dungx aengx zingh tuix bouh. Tin-dorngh Zaangc Diex dorh ziec cing-nzengc nyei mbuo, njoux duqv yie mbuo leih ndutv yuangc orv wuov dauh. Ziouv gengh njang jiex yietc liuz yaac maaih hungh lingc, bun mienh taaih meih nyei mbuox gengh dorh ziex Tin-Hungh hnamv mbuo. Haaix dauh meih daaih kaux Ziouv Tin-Hungh njoux nor, gengh korv-lienh haic taux Ziouv guon gaengv nyei hnoi. Yie gengh tov mbuo yietc zungv guaix hnyouv sienx Ziouv, Ziouv tengx nzauh nzengc meih nyei zuiz, maiv dungx aengx zingh tuix bouh. Tin-dorngh Zaangc Diex dorh ziex cing-nzengc nyei mbuox, njoux duqv yie mbuo leih ndutv yuangc orv wuov dauh. Ziouv gengh njang jiex, yietc liuz yaac maaih hungh lingc, bun mienh taaih meih nyei mbuox gengh dorh ziex Tin-Hungh hnamv mbuo. Mienh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux Lu^te nyei sou. Lu^te naaiv buonv sou se ninh nyei jauv-louc cuotv daaih doix zuqc ndo waac domh jien nyei wuov norm ziangh hoc. Domh jien se doix zuqc ndo waac Yiutai Mienh mv maaih bieiv zeiv dorh ninh mbuo. Ziouv ginv dauh baav daaih dorh nyei mv baac yietc dauh dorh dangh, dorh douc hnangv, zeiz za'gengh yietc dauh dorh jienv lauh nyei hnangv zinh ndaangc Mose dorh nyei ziangh hoc yaac dorh ziex hnyangx nyei orqc, dorh lauh nyei, dorh ndaauv nyei. Yo^su^waa yaac dorh ndaauv nyei, nqa'haav daaih taux Saa^mu^en yaac buatc dorh ndaauv nyei. Mv baac gorngv taux domh jien nyei ziangh hoc se maaih nyei mv baac ninh mv zeiz gorngv za'gengh borqv jienv mingh ndaauv nyei lauh nyei wuov nyungc. Naaiv se Lu^te mbuo jauv-louc se cuotv daaih doix zuqc norm ziangh hoc, dongh ninh mbuo buangh zuqc kouv, buangh zuqc ndo waac ninh mbuo nyei win-wangv zanc-zanc daaih zoux hoic ninh mbuo, daaih caangv ninh mbuo nyei ziangh hoc orqc. Lu^te Sou se benx yietc buonv ndo waac sou nangv nyei, yietc zungv maaih naaiv biei zaang nyei sou hnangv. Lu^te se benx yietc dauh janx-muangz nyei mbuox. Ninh nyei mbuox heuc Lu^te. Ziangh buonv sou se gorngv taux Lu^te caux ninh nyei maa-buoc. Liuz aeqv, mbuo manc-manc hoqc taux mv deix jauv orqc. Liuz mbuo mangc gaax maaih haaix nyungc haih njaaux duqv zuqc mbuo nyei maengc. Ging-Sou gorngv taux E^li^me^lekv. E^li^me^lekv naaic se benx Lu^te nyei ong-buoc aqv. Mv baac jiez gorn nyei ziangh hoc ninh mbuo mv gaengh duqv longc lorqc, mv gaengh zipv mv dauh mbuangz. Mv baac se gorngv taux gorngv domh jien gunv nyei ziangh hoc naaic, wuov norm deic-bung buangh zuqc domh huaang domh ngorc. Maaih dauh mienh yiem Yu^ndaa Deic, Mbetc^le^hem Mungv, dorh jienv ninh nyei auv caux ninh nyei i dauh dorn mingh douc. Ninh mbuo dorh jienv ninh nyei hmuangv doic orqc, mv dauh mienh naaiv, E^mbi^me^lekv naaiv, dorh jienv ninh nyei hmuangv doic se ninh nyei i dauh dorn caux jienv ninh nyei auv. Ninh mbuo yietc zungv mingh yiem douc wuov Mo^apc Deic-Bung. Naaiv dauh mienh nyei mbuox se E^mbi^me^lekv, ninh nyei auv heuc Naa^o^mi. Ninh maaih i dauh dorn orqc, maaih dauh heuc Maa^lon, maaih dauh heuc Ki^li^on. Ninh mbuo se benx E^faa^taa Mienh, yiem Yu^ndaa Deic, Mbetc^le^hem Mungv. Ninh mbuo mingh taux Mo^apc Deic-Bung ziouc yiem wuov. Mbuo jangx duqv nyei fai Mbetc^le^hem Mungv se benx haaix dauh nyei mungv? Yiem Yu^ndaa Deic, Mbetc^le^hem Mungv. Se gorngv mbuo hiuv duqv Siang-Ngaengc Waac nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu yiem naaiv cuotv seix se yiem Ndaawitv nyei deic-bung, yiem zuqc naaiv norm mungv oc. Ninh dorh jienv ninh hmuangv doic biaux deic-bung, weic zuqc deic-bung buangh domh huaang domh ngorc. Gorngv taux biaux deic-bung nor, mbuo mienh mv baac jienh biaux deic-bung haic orqc. Suiv biauv maac gau mv fiungc aqv. Yie ganh jangx taux faix nyei ziangh hoc, zungv gaengh hiuv duqv waac, domh mienh dorh jienv suiv mingh yietc kang. Dangh hlo mv dien hiuv duqv deix waac, haih mingh nziaauc, haih mingh saau laangz, ninh mbuo aengx dorh biaux mingh yietc kang, biaux taux mv kang mbuo hlo deix aqv. Mv nzunc aeqv, Janx aengx heuc mbuo suiv aqv, mbuo zuqc aengx suiv mingh yietc kang. Suiv liuz yietc kang mbuo zungv benx deix sieqv-dorn haih zoux gong, haih mingh liangx zoux ndeic aqv. Mv baac zuqc aengx mingh suiv mingh yietc kang, suiv ziex kang nyei cingx daaih yiem dingc mingh. Mbuo zinh ndaangc loz-hnoi mienh se mbuo ziouc mbuo nyei liangx-ndeic liuz ziouc bun mbuo yiem haaix norm dorngx yaac baac mbuo yiem mv nangc lauh. Mbuo yaac mv nangc zuangx biouv zuangx biangh lo haaix orqc. Mbuo qiemx zuqc nyanc lai mbuo mingh lomc lorz. Mbuo qiemx zuqc nyanc biouv mbuo yaac mingh wuov haav lomc gaeqv. Mbuo ganh mv nangc zuangx biouv-zuangx, nzengc-nzengc nyanc hieh biouv, bieqc lomc mingh mbuo ganh mingh saau, mbuo ganh mingh lorz gaeqv nyanc. Biaux deic-bung zoux bun mbuo kouv nyei, zanc-zanc oix zuqc jiex siang-gorn, gomv siang-biauv, lorz siang-ga'naaiv. Zinh ndaangc nyei lungh ndiev nor mbuo mv gaengh maaih faang-mbienc nyei jauv nor, daaih la'guaih ziouc jienv lomc mingh, ziouc jienv mbuo nyei gemh mingh, mbuo taaix yiem duqv jiex nyei. Mv baac ih jaax hnoi se gorngv mbuo hnangv nor suiv za'gengh qiemx zinh qiemx nyaanh. Mbuo mingh taux mienh nyei dorngx, mienh nyanc nyei yaac caux mbuo nyanc nyei mv fih hnangv. Mienh gorngv waac caux mbuo yaac mv fih hnangv. Mienh oix nyei, mienh zorng-zuqv nyei, mienh nyei leiz nyungc-nyungc mv maaih yietc nyungc caux mbuo fih hnangv. Nziex maaih fih hnangv nyei lorqc, nyungc baav mv baac mv zeiz nyungc-nyungc. Weic naaiv nor, biaux deic-bung nyei jauv naaic za'gengh kouv nyei. Mbuo mingh taux haaix se gorngv mbuo mv hiuv duqv mienh nyei dorngx, mv hiuv duqv haaix norm dorngx yiem haaix, naaiv yaac za'gengh kouv nyei ga'naanh nyei. Mv baac Ging-Sou gorngv taux mv buonc mienh ninh mbuo biaux mingh weic zuqc maaih domh huaang domh ngorc, ninh mbuo ziouc zuqc biaux mingh yiem ganh norm dorngx. Ninh mbuo yiem gau wuov nqa'haav, Naa^o^mi nyei nqox, E^mbi^me^lekv ziouc daic mi'aqv, guangc jienv ninh nyei auv caux ninh i dauh dorn. Nqa'haav mv deix i dauh dorn yaac yiem naaic dorng jaa oc, yiem naaic longc auv daaih. Maaih i dauh, mv nzunc naaiv maaih i dauh sieqv daaih tengx Naa^o^mi zoux mbuangz. Maaih dauh heuc O^faa, maaih dauh heuc Lu^te. Mbuangz hlo wuov dauh heuc O^faa, mbuangz faix wuov dauh heuc Lu^te. Ninh mbuo yiem naaic se leih mv go nziex 10 hnyangx nyei dorngx. Nqa'haav Naa^o^mi nyei i dauh dorn se Maa^lon caux Ki^li^on mbuo. Ninh mbuo i muoz-dorn, i muoz-dorn yaac daic aqv, daic mi'aqv. Mv deix i muoz-dorn daic liuz, guangc jienv Naa^o^mi. Mv nzunc Naa^o^mi mv maaih nqox, liemh ninh mv deix i dauh dorn yaac mv maaih aqv. Mv baac se maaih i dauh mbuangz zoux se caux ninh yiem nyei. Mbuo ganh seix hnamv mangc gaax, se gorngv mbuo buangh zuqc mv nyungc sic, mbuo hnangv Naa^o^mi nor buangh nor, mbuo hnangv deix nor zoux, hnangv deix nor yiem, naaiv seix zaangc yaac mv hiuv orqc. Nqox daic meih mbuo zungv yaac aqv ziouv yaac mv maaih, mbatc haaix yaac mv zeiz, kaux haaix yaac mv zeiz, haiz biauv hlo nzengc, njongc kuotv hlo nzengc, mangc mingh haaix bung yaac namx. Mingh taux haaix norm gorqv yaac mangc jienv wuov laanh mienh yiem jienv wuov, hnyouv ndongc wuov nyei nzauh. Nzauh nqox mv jiex, mv nzunc aengx buangh dorn. Ninh nyei i dauh dorn yaac aengx hnangv nor daic mingh, guangc jienv ninh hnangv. Mienh muoz-doic aac, za'gengh benx yietc nyungc nzauh haic nyei jauv. Mbuo nyei nqox daic nor se deic-bung mienh haaix dauh yaac buangh. Mv baac fu'jueiv daic ndaangc domh mienh naaic za'gengh kouv, za'gengh nzauh. Maaih ziex dauh mienh gorngv, tov mv dungx bun fu'jueiv daic ndaangc mbuo. Longx ciouv yaac baac oix mbuo domh mienh daic ndaangc fu'jueiv. Fu'jueiv biopv domh mienh se haaix dauh yaac hnangv nor zoux. Mv baac se gorngv daaux nzuonx daaih, domh mienh oix zuqc biopv fu'jueiv, naaiv za'gengh benx nzauh. Nzauh gau zungv mv hiuv duqv oix zuqc gorngv haaix nyungc. Nzauh gau haaix jangx mba'nziu haih mbaaix, mba'nziu haih yuqc haih nqorqv nyei nor. Naa^o^mi ninh buangh deix sic za'gengh hniev jiex ndaangc, za'gengh nzauh haic. Ninh yiem gau naaiv Mo^apc Deic-Bung liuz, ninh haiz gorngv Ziouv ceix fuqv bun ninh nyei mienh maaih nyanc maaih hopv. Ninh ziouc caux ninh nyei i dauh mbuangz yiem Mo^apc ziouc liuc leiz cuotv jauv aqv. Liuc leiz cuotv jauv mingh haaix? Ninh mbuo liuc leiz cuotv jauv aengx nzuonx ninh nyei loz-deic-bung. Ninh mbuo buo mbuangz-maac ziouc leih nqoi ninh mbuo yiem nyei dorngx cuotv jauv nzuonx Yu^ndaa. Se zinh ndaangc ninh mbuo yiem Yu^ndaa biaux daaih naaiv Mo^apc Deic-Bung. Ih zanc ninh nyei nqox yaac mv yiem, ninh dorn yaac mv yiem. Liuz ninh haiz gorngv ninh mbuo nyei loz-deic-bung ih zanc Ziouv ceix fuqv bun ninh mbuo maaih nyanc maaih hopv aqv. Hnangv naaic ninh oix nzuonx ninh loz-deic-bung. Mbuo mienh aah, mv gunv mbuo mingh taux mienh nyei dorngx ndongc haaix kuh yiem kuh nyanc, yaac mv zeiz mbuo nyei dorngx, mbuo daaih oix nzuonx nyei. Se gorngv nzuonx, hnangv deix nor nzuonx, naaiv ninh mbuo buo mbuangh maac cuotv jauv nzuonx. Mv baac taux ndaamv-jauv nyei ziangh hoc, Naa^o^mi hnamv gorngv ninh oix zuqc mbuox ninh i dauh mbuangz mv dungx gan ninh mingh aqv. Mbuox ninh i dauh mbuangz nzuonx biauv aqv. Nzuonx meih mbuo nyei domh mienh diex maac nyei biauv. Liuz Naa^o^mi gorngv, Tov Ziouv zoux longx bun meih mbuo hnangv meih mbuo zoux longx bun daic mingh wuov deix caux maa nor. Bun cing gorngv ninh deix i dauh mbuangz ziangh horngh nyei, deix i dauh mbuangz longx nyei. Ninh mbuox ninh mbuo gorngv, Mbuo corc lunx nyei, mbuo nzuonx biauv aqv. Nzuonx mingh caux mbuo nyei domh mienh diex maac yiem. Liuz tov Ziouv yaac zoux longx bun mbuo oc, weic zuqc meih mbuo zoux longx bun daic mingh nyei mienh. Bun cing gorngv mv deix i dauh mbuangz ziepc zuoqv nyei yaac zoux longx nyei bun ninh nyei nqox, ninh nyei ong-buoc mbuo, yaac aengx zoux longx bun ninh nyei maa-buoc. Ninh maa-buoc se daaih gorngv, Tov Ziouv zoux longx bun mbuo hnangv mbuo zoux bun wuov daic mingh nyei mienh caux maa nor. Naa^o^mi aengx gorngv jienv mingh oc, ninh gorngv, Tov Ziouv bun meih mbuo i dauh aengx duqv dorng siang-jaa kuh yiem kuh nyanc. Mienh muoz-doic aac, Naa^o^mi maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh ninh nyei mbuangz. Ninh yaac mv oix korx ninh nyei mbuangz, dorh jienv ninh mbuangz mingh caux ninh doh naanc, caux ninh kouv. Ninh gorngv mbuox ninh mbuangz gorngv, Meih mbuo nzuonx aqv oc. Tov Ziouv zoux longx bun mbuo hnangv mbuo zoux longx bun yie nor, aengx bun mbuo duqv siang-jaa dorng nzunc. Tov Ziouv ganh ceix fuqv bun mbuo duqv dorng siang-jaa daaih kuh yiem kuh nyanc nyei. Naaiv se benx Naa^o^mi gorngv nyei waac. Naa^o^mi hnangv nor gorngv liuz, ninh ziouc zom ninh mbuo i dauh, ninh mbuo yaac za'gengh nyiemv mbui nyei. I dauh mbuangz yaac siemv duqv ninh nyei maa-buoc nzuonx biauv. Maa-buoc yaac siemv duqv ninh mbuangz mbuo, mv baac mv fungc zoux, oix zuqc heuc ninh mbuangz mbuo nzuonx. Ninh mbuo gorngv mbuox Naa^o^mi, Maiv zeiz. Yie mbuo zungv oix caux maa nzuonx maa nyei mienh wuov. Ninh nyei mbuangz mbuo gorngv mbuox ninh nyei maa-buoc, Mv zeiz lorqc, mv dungx heuc yie mbuo nzuonx. Yie mbuo oix gan jienv maa mingh maa nyei wuov huaav loz-dorngx loz-biauv wuov, nzuonx mingh caux maa nyei mienh yiem wuov huaav. Yie mbuo oix gan jienv meih mingh. Mv baac Naa^o^mi gorngv, Yie nyei nyaam aah, gunv nzuonx aqv. Meih mbuo fungc haih caux yie mingh? Maa aengx haih yungz dorn bun mbuo longc zoux nqox nyei fai? Yie nyei nyaam aah, gunv nzuonx mingh aqv. Maa gox haic aqv, maa maiv haih aengx dorng jaa. Se gorngv yie caux meih lamh hnamv dorngx, ih muonz yie haih duqv nqox longc liuz aengx yungz duqv dauh dorn, meih mbuo corc oix zuov taux ninh hlo daaih fai? Meih mbuo oix zuov jienv maiv mingh dorng jaa fai? Yie nyei nyaam aah, hnangv naaic se maiv duqv. Maa korv-lienh meih mbuo haic, weic zuqc Ziouv nyei buoz bun yie zuqc ndongc naaiv nyei kouv. Ninh nyei i dauh nyaam mbuox ninh gorngv, Maa, maa mv duqv heuc yie mbuo nzuonx, yie mbuo gan jienv maa nzuonx maa nyei dorngx, nzuonx maa nyei mienh wuov. Mv baac Naa^o^mi gorngv, Nyaam aah, mv duqv oc. Mbuo gunv nzuonx aqv. Meih mbuo fungc oix zuqc caux yie mingh? Yie maiv haih aengx longc nqox daaih duqv siang-gu'nguaaz fai yungz duqv gu'nguaaz dorn daaih, dorh daaih hlo taux hingh liuz bun mbuo longc zoux nqox. Meih mbuo oix zuqc dorng siang-jaa. Mv dungx hnangv nor zoux, maa za'gengh korv-lienh haic mbuo. Maa korv-lienh gauh mbuo mv fiungc aqv, weic zuqc ih zanc maa buangh deix sic naaiv za'gengh siem, za'gengh hniev haic, heuc ninh mbuo mv zuqc gan jienv mingh. Yiutai Mienh nyei leiz naaic se gorngv beiv hnangv yie longc ninh nyei dorn-hlo, dorn-hlo mv gaengh maaih fu'jueiv, zinh wuov daic mi'aqv, yie zuqc aengx longc ninh dorn-faix. Fai se gorngv ninh maaih biei biauv dauh dorn yaac baac, yie longc dorn-hlo liuz mv maaih, yie longc dorn-da'naix, longc dorn-da'naix ninh daic mingh ninh mv maaih fu'jueiv, yie aengx longc dorn-la'saan. Longc taux mbu'ziex dauh yaac baac zuqc longc ninh nyei youz. Longc ninh nyei youz liuz duqv daauh dauh dorn, ninh mbuo funx benx waac ninh nyei nqox fai ninh nyei domh gorx nyei buonc fu'jueiv. Naaiv se Yiutai Mienh nyei leiz oc. Weic naaiv Naa^o^mi cingx daaih gorngv, heuc ninh nyaam mbuo nzuonx aqv. Ninh mv haih maaih fu'jueiv, ninh mv haih yungz duqv dorn daaih, hlo duqv hingh daaih bun ninh mbuangz mbuo longc. Liuz ninh yaac gorngv taux, mv gunv liemh zeih maaih nqox, liemh zeih duqv gu'nguaaz daaih, mv baac ninh nyaam mbuo mv haih zuov mv duqv, heuc ninh nyaam mbuo zuqc nzuonx aqv. Mv dungx hnangv nor zoux se mv dungx bun yie korv zuqc mbuo nyei mienh seix. Yie za'gengh haih korv-lienh haic mbuo. Daaih tengx yie zoux gauh mbuangz nyei dorn yaac maengc nangv. Mbuo daaih caux yie yiem gau, Hnangv nor yietc nyungc mv zeiz yietc nyungc nyei, yie za'gengh haiz korv-lienh ganh mbuo mv fungc aqv. Korv-lienh mv liuz nyei, mbuo gunv nzuonx aqv oc. Mbuo nzuonx mingh lorz mbuo domh mienh diex maac, nzuonx mingh tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo, zoux longx bun mbuo, aengx bun mbuo duqv dorng nzunc siang-jaa. Naaiv se Naa^o^mi gorngv nyei waac. Mienh muoz-doic aac, mv hiuv gorngv mbuo yiem biauv, mbuo zoux maa nyei mienh, mbuo hnangv daaih nor hnamv taux mbuo nyei mbuangz, hnangv daaih nor hnamv taux mbuo nyei laangh. Mbuo maaih hnyouv korv-lienh ninh mbuo. Mbuo za'gengh oix bun ninh mbuo maaih jaa, maaih junx, oix bun ninh mbuo maaih ninh mbuo ganh nyei hmuangv doic, oix bun ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo jaa-dingh jaa-ndiev nyei fai? Mbuo gengh maaih hnyouv oix bun ninh mbuo duqv longx, maaih hnyouv oix bun ninh mbuo maaih hoz doic mienh, oix bun ninh mbuo za'gengh duqv kuh yiem kuh nyanc nyei fai? Naa^o^mi se hnangv nor, ninh mv oix bun wuov deix gan jienv ninh mingh. Ninh yaac mv oix bun wuov deix guangc ziangh hoc. Ninh cingx daaih heuc wuov deix nzuonx aqv. Mbuo gunv nzuonx mingh lorz mbuo nyei domh mienh. Mv dungx daaih caux yie yiem naaiv. Yiem naaiv nor za'gengh haih laanh zuqc mbuo nyei nqa'haav hingv nyei jauv. Ninh buangh nyei sic naaic za'gengh kouv haic, ninh cingx daaih heuc ninh mbuangz nzuonx. Ninh gorngv gau nor, ninh mbuangz hlo wuov dauh O^faa za'gengh zom liuz ninh nyei maa-buoc liuz ziang naaic nzuonx mi'aqv. Mv baac Lu^te qam jienv siev maiv duqv ninh maa-buoc mingh. Zinh naaic mbuo gorngv jiex gorngv siev joux waac se bun cing gorngv mbuo oix haic, mbuo hnamv haic, mbuo za'gengh haiz siev mv duqv yietc dangh. Ging-Sou gorngv taux Lu^te qam jienv liuz siev mv duqv ninh maa-buoc mingh. Ninh nyei juoh nzuonx mi'aqv, mv baac ninh maiv kangv. Ninh za'gengh maaih hnyouv hnamv ninh maa-buoc, dorngx hnamv ninh nyei maa. Ninh siev mv duqv mingh. Ninh mv zeiz la'guaih zoux. Ninh mv zeiz gorngv la'guaih gorngv duqv ndui waac fai gorngv duqv joux waac. Ninh za'gengh hnamv, ninh za'gengh siev mv duqv, ninh gengh mv bungx guangc ninh maa-buoc orqc. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei maengc ziex nzunc mbuo zungv mv jangx taux gorngv mbuo zuqc za'gengh hnamv haaix dauh fai, za'gengh ziepc zuoqv nyei zoux bun haaix dauh fai. Mbuo zoux mbuangz nyei mienh, zinh ndaangc mbuo fu'jueiv faix mbuo haaix zanc mienh gorngv, da'faanh bieqc zuqc Ziouv longx se daaih longx mi'aqv. Bieqc zuqc Ziouv mv benx nor, mbuo nyei maengc za'gengh yietc liuz kouv. Naa^o^mi duqv bieqc ndau waac longx nyei dorngx, ninh duqv kuv maa-buoc. Ninh nyei ong-buoc maengc nangv daaih mbuo mv nangc haiz ninh gorngv taux ninh ong-buoc se hnangv haaix nor, mv baac ninh nyei maa-buoc za'gengh maaih hnyouv hnamv ninh nyei mbuangz. Mbuo daaih nyei mienh, mbuo bieqc ninh mbuo nyei dorngx nyei mienh aah, da'faanh yiem nyei mienh ninh mbuo maaih hnyouv jangv, maaih hnyouv hnamv mbuo, nzie mbuo. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo zoux biauv-ziouv nyei mienh, da'faanh meih za'gengh maaih hnyouv a'hneiv zipv bieqc daaih nyei mienh nor, bieqc daaih nyei mienh maaih Ziouv, maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx, zoux bun ninh hnamv meih, zoux bun ninh siev mv duqv meih. Mbuo mienh zanc-zanc maaih se mbuangz caux maa-buoc zanc-zanc maaih waac. Maa-buoc mbuo yaac nanv jienv mbuo loz-hnoi nyei leiz, gorngv yie zoux maa-buoc, yie nyei leiz gauh hlo meih, meih oix zuqc muangx nyei waac. Liuz zoux bun mbuangz yaac oix zuqc gamh nziex jienv yiem, zoux bun mbuangz yaac oix zuqc haaix jangx longc qaqv nyei zoux henv nyei daaih weic coux mbuo nyei maa-buoc borngz taux hingh. Da'yietv mbuo maaih Ziouv nyei mienh, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo zoux maa-buoc mbuo za'gengh oix zuqc maaih hnyouv zorngh mbuo nyei mbuangz, maaih hnyouv goux mangc ninh mbuo, maaih hnyouv zorng ninh mbuo, yaac maaih hnyouv beu ninh mbuo. Weic naaiv ninh nyei mbuangz cingx daaih hnamv ninh, siev mv duqv mingh. Mbuo daaih nyei mienh mbuo yaac zuqc maaih hiaaux suonc nyei hnyouv. Mbuo ganh yaac zuqc maaih tongx nimc domh mienh nyei hnyouv. Se gorngv domh mienh ninh za'gengh maaih hnyouv nzie yaac zorngh mbuo, mbuo daaih nyei mienh mbuo yaac maaih hnyouv muangx waac, mbuo yaac mv zoux maux mv ceng-hlo, mbuo yaac mv mangc piex domh mienh. Se gorngv mbuo hnangv nor nor, mbuo ziouc haih juangc jienv dorngx yiem duqv jorm, laanh ziouc haih hnamv laanh. Mbuo mv dungx dorh loz-hnoi nyei leiz, loz-hnoi nyei jauv daaih hoic mbuo, hoic mbuo nyei hmuangv doic. Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo laanh maaih hnyouv hnamv laanh, laanh maaih hnyouv taaih laanh, mbuo ziouc haih juangc jienv dorngx yiem. Mienh muoz-doic aac, korv-fiqv haic ih hnoi mbuo ziangh hoc aengx nzengc aqv naaic. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo maanc aengx buangh jiex oc. weic zuov jienv Ziouv nyei mbuox. Haaix mbungv jienv jauv yie oix zuqc mingh. Mingh taux haaix ndau tov Ziouv yuonx jauv. Sueih oix Ziouv benx bun yie nyei buoz. Cong-mengh maaih qaqv maaih zingh nyei. Haaix nzangc gorngv yie, yie yaac a'hneiv. Zuqc guoqv ndau fai jiex ndaaih cuotv guoqv. Zengc hnyangx nyei ziangh hoc caux jiex, fongc orv nyei benx jaa-dingh jaa-dorngx. Hnangv diuh diuh nor zouv jauv bieqc cuotv. Zuqc kuv fienx gormx mingh taux ih fuqv. Fienx diuh mengh ih diuh jauv-louc, jangx fai heh fai haaix diuh gauh longx. Longx-longx corngx daaih maiv dungx tin-dorngh. Nzauh haic daaih nor goiv yienc maaic nzuonx. Tin-dorngh muoz-bung ndaamv-ziex nzangc jaax, deix nyuoz wuov maengx benx dauh koiv-zingh. Zuqc dieh janx mun bungx sing bungx qiex, ngaatc jienv nyei dieh zuov jienv siemx zuiz. Hoqc kuinx taux wuov ziepc nyeic fingx-iu, maiv dungx aiv lauh zuqc lorh ziangh maengc. Mbuo maaih dorh jienv jiemv nyaanh nzuonx seix, setv mueiz wuov hnoi biauv maaih nduqc daaih. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.